санамыз айқын, ал сіз мұқият деген қойыңыз. Жайықтағы тылсым жайт. В моей жизни за 50 лет вот первый раз. Работники ЧС произвели необходимые замеры. Конкретного ничего не может сказать. Өзендегі өзгеше құбылысты немен түсіндіруге болады? Все-таки я инопланетна деп мен саған өзім ойлаймын. Өзге планеталықтар адамзатпен қашан кездеседі? Және олар неге жайықты жағалап жүр? Танымал сәуегейдің сенсациялық болжамдары.